Hola chicos, muy buenos días tengan el día de hoy. Hoy es miércoles 2 de septiembre y sean bienvenidos a una clase más con su maestra Jimena. Durante esta semana hemos estado aprendiendo un tema muy bonito, a conocer las vocales. Y el día de hoy vamos a escuchar un cuento para poder conocer la historia de estas 5 amigas y cómo descubrieron su sonido. Pero antes, para que todos estemos muy contentos y muy animados, vamos a cantar el corito de la semana de los buenos días. Así que te voy a invitar a que te pongas de pie y escuchemos este corito que ya lo hemos estado aprendiendo. ¿Listos? Puedes saludar a alguien que está a tu lado, a tu mami o a tu papi. Buenos días, linda mañana. Buenos días, ¿cómo te va? Buenos días, linda mañana. Buenos días, ¿cómo te va? Me va muy bien esta mañana. Me va muy bien. Gracias por preguntar. Me va muy bien esta mañana. Me va muy bien. Gracias por preguntar. Buenos días, linda mañana. Buenos días, ¿cómo te va? Buenos días, linda mañana. Buenos días, ¿cómo te va? Me va muy bien esta mañana. Me va muy bien. Gracias por preguntar. Me va muy bien esta mañana. Me va muy bien. Gracias por preguntar. Eso, chicos, muy bien, los felicito porque todos los días sé que están muy animados para comenzar la clase. Y bueno, el día de hoy quiero contarles una historia sobre las vocales. ¿Las recuerdan? ¿Saben cuáles son? Vamos a ver en nuestro cuaderno y vamos a observar, o con el material que ya nos hizo mami, vamos a recordar cuál es cada una de ellas. Pero el día de hoy quiero contarles su historia. Vamos a poner mucha atención con nuestros ojitos observando la pantalla. Nuestros oídos bien atentos escuchando para conocer un poco más sobre ellas. Les voy a contar. Comenzamos. Había una vez 5 amiguitas que un día salieron al parque a pasear todas juntas. Ellas estaban muy felices y contentas porque estaban reunidas. Pero un día, cuando estaban en el parque, lograron escuchar a un perrito. Y el perrito tenía un sonido. ¿Cómo le hacen los perritos? ¿Me puedes decir? ¿Cómo hacen los perritos? ¡Wow! ¡Wow! Entonces ellas escucharon que el perrito tenía un sonido. Después llegó un gatito. Y el gatito también tiene un sonido. ¿Cómo le hacen los gatos? ¡Miau! ¡Miau! Y las amigas escucharon que este gatito también hacía sonido. Pero de pronto por el lago se apareció una rana. Y la rana también tiene un sonido. ¿Cómo le hacen las ranas? Ruac, ruac. Así hacen las ranitas. Entonces, las amiguitas se pusieron a pensar y a caminar por el parque
porque ellas no tenían sonido. Se sentaron y estaban un poco tristes. En eso, la primera amiguita salió a dar un paseo. Y cuando estaba por ahí, por el paseo, se le apareció una abejita. Entonces, esta amiguita cuando la abrió, hizo ¡ah! Y se dio cuenta que podía hacer este sonido. Entonces pensó, se ha de llamar. Yo puedo hacer. Y todo el tiempo lo estaba diciendo. De pronto llegó la siguiente amiga muy confundida. Y como la vio que estaba haciendo sonido, se sorprendió y exclamó, Entonces, la amiguita siguiente decidió que se iba a llamar era un sonido que podía hacer. Como estaba muy contenta haciendo su sonido, llamó la atención de su siguiente amiguita, que la vio muy feliz y comenzó a reírse. Se sorprendió mucho porque pudo hacer este sonido. Entonces decidió llamarse Ella seguía riendo y riendo y riendo, cuando de pronto el amigo siguiente llegó y la vio muy contenta. Como vio que todos tenían su sonido, se sorprendió y dijo, ¡oh! Exclamó, ¡oh! Como pudo hacer este sonido, decidió llamarse ¡oh! Todos tenían su sonido y estaban muy felices, pero quedaba alguien. Y cuando llegó a verlas, se puso muy triste. Ella quería su sonido, entonces comenzó a llorar. Pero se dio cuenta que pudo hacer su sonido. Se había de llamar. Ahora, todos los amiguitos tenían su propio sonido. Todas podían llamarse de alguna manera y salieron a jugar de nuevo al parque muy contentas. Vamos a recordar qué sonido decidió tener cada una. Ayúdenme. Muy bien. Vamos a ver a qué suena cada una de ellas. Ahora se fueron muy felices y contentas porque tenían un nuevo sonido. Muy bien, chicos. Colorín colorado, este cuento se ha terminado y el que se quede sentado se queda pegado. Muy bien, chicos. Ahora sí, vamos a hacer una actividad que nos ayude a conocer un poquito los sonidos de las letras. Vamos, quiero que hagan en su cuaderno estas letritas en cada página. Primero, la vocal A en una página. Y vamos a pensar cosas que suenan como la A. Por ejemplo, abeja, atole,
¡Qué rico atole! Entonces, en la página donde mami nos ayude a trazar la A y que nosotros la repintemos, vamos a pegar imágenes de cosas que comiencen con la vocal A. Pueden ser imágenes o dibujos. La siguiente vocal es la E. ¿Qué cosas suenan con la vocal E? Estrella. Elote. ¿Qué más cosas suenan con la E? De la misma manera, vamos a poner nuestra vocal E en una siguiente página de nuestro cuaderno. La vamos a trazar y vamos a pegar imágenes con esta vocal. Igual con la I. Dime una cosa que suene como la I. Iglesia, por ejemplo. Con la O. Ojo. Muy bien. Con la U. Hule. Muy bien, chicos. Entonces, espero que la clase del día de hoy y el cuento les haya gustado muchísimo y hayamos conocido cómo las vocales descubrieron su sonido con este bonito cuento. Espero sus evidencias y espero en su cuaderno las actividades para que le tomen una foto donde ustedes están practicando el trazo de las letras. Intenten recortar y peguemos en cada página las imágenes que suenan como las vocales. Nosotros nos despedimos, pero nos vemos el día de mañana con otra actividad, muy contentos y preparados para trabajar. Les mando un beso y nos vemos hasta mañana.